Jika tidak masalah ke hai jeng hia ke hai lapen ke West Karbianglong district Karbira masalah akon Junbang Bronson Terona ke hai pencenglok Karbira masalah ke hai ke doan lapen ke Pinpomana ke hai ke doan lapen ang parame happy ke hai itu lapen song ke Japon Songja pipen cenglok lapen ke nilong kamna kem rapet Karbianglong Autonomous Council Secretary Simtaro ke hai pen cenglok Secretary sakehai tom Deputy Secretaries Joint Secretaries Officers ke dewan lapen ang parame hamre na konsensi pen ke bang nili kacen honai po phoron pae phoron Sarpi Sarpuri Soyang Gibi Giti Aprangsi Lapen press media tom Aprangsi na ito mapan Laso Konsilahin pen Lamjay Petoy Long Kewang Nana ito mapan Nilihin pen Kacuro lapen Kadong pajik lo kadong Domang tom Mohet Nito molong Dak hamre na konsensi ke Dabang ke Revenue Village मैंने सुन लो पेन लद्दाख रेवेन्यू विलेज का सर्वे बंके रोंग होंकेरा फोवे लपेन के तक हमरे लोग बंके तक भूटान से बंके सूरी के थोमरा हरो फोरा बांगिनी लान के भूटान सो लपेन के तक पुलिंग स्टेशन दो बैंक कोरा ही लॉन्ग कोरा ही नहीं Lasi nilihin pera prangsi corol opinion alang ninga klong alam dan hamrena konsensi along Karbira masaramai amai pu jeng ya kahai alang ninga klong alam nangkaju lapen ke Bronson Terona kahai Karbira masara lapen bolot rompia kahai lapen ke Ronjit Topi abari ma amastor kahai lap thandanga lapen ke Sondrong hia ke hai bijar alam putha alang li ning kang thakri ba alang li kal juji ning kang alam putha kal ju opot lapen pada borim tera ke hai advantage 2.0 la sa putha alam putha nagar ju opot na tu bahin na tu pan nilihin pen uthot kachoro lapen kurban thupa kiriglo Normally tom nili kopi pala so council interaction gibi nili CM mande pen mathalo pedara sign deng nili claim lo nili pan pupu ya tuliram rong hang kopi lo kai election theke Karbi tomare election or baghar election se don marle tom nili kai election ke je hola border long ke to Aron repet gitu, dah Karbianglong long lain naga cerai, atu mapan kai bekson ceng lo, Nagaland border, nili ningkari si mandat pen, ningkari si api, nili la sosa endeng hono, don paro isira don paro narke, atu mapan nili bekson pilo, DC SP atu mapan cing sai pen, kalau sohot Pandor itu ne kursi inti hilsira minister kan cerap dumlo lasi nilitak mithom kasame lapen ke Karbilo kacal ya song mai pula sohot je sate kam sa pandai tum choro nangi alang itarang cerap dumlo naka tu lapen ke holata kedo nane pen ke bang borotom lapen ke hota Kurja tom don suri sira don faronar kep dan cerai dengan kim khiblo lasi dili ala sohot hukum pipen nithom ala sohot election kurilo mekai lablo nonta do foto nili mobile lam do nonta la depen api holada election depen api nithom api ala sohot petir pi bonke Diebo Jagannath Rompi Lapenge Forester Inot
la sopir thepen che unang lo forester nut parok karbi nut parok ini to homia COC nakatum ben che abdul lo bang trok nakatum ke bang troksi anakatum ke prandan nang lo ben ke kurja ta prandan nang lo ki cheng sia sayang deng lo la sopir ni dam thulo dak longka tum langkai jana lo don suri sira don bharat trokra troksi ke raisi 1671 atum phan Karbiango Autonomous Council pen nili election lo plungja babi High Court dam dil mai nili tathan lo High Court dam neramat ningkari si rajiti man ke hadai election kuri lo ngedalo High Court pen je take sub judice boma hoche election lo ngela pen police CRPF veteran nunta dan kroi dunde la side tum kus council pen cetam lo la ke Karbiango long le dan aron re pen gitu la side tum hajat lo puthot ala tanang do prop pen suri sira haro phora donin kora hinia tum phan election hada kurilo khala sodile hukum pilo review yan Omor Singh Kisonona MP lapen ke MLA Dorsing ng hangpan sa hukum pisela tum pen patir pi ponsi lada ke success lo sida don nito na tum theklong lo lapen ang partame Khan Busti pen dudu koloni election kurilo atim toilo hoda kurja pen dan aron pen kedo bongoli